Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду шуьга, махкахошка массаьрга. Ица дежурный хьакхаьчча со, сан накъост кхузара мэре вистхила волахьара аьлла бухахь болчара. ТӀаккха тахана Ӏуьйранна префектурехь запрос йинера на проведение митинга. Иза тхоьш новкъахь волуш, цига префектурера офицеро телефон тоьхна, шаьш запрос принять дина, одобрить дина аьлла. ТӀаккха дехар дара сан шуьга массаьрга а, йижарий, вежарий. Чуьра бераш хьадалийча а дац шуна хӀума, хӀара хӀума массо а къомо хьакхаделла хӀума дара. ТӀаккха вай юкъаметтиг беш муха лело еза хаьа, зударий шайн меттиг ю, божарий шайн меттиг ю, вай хаза латта ма-дезза цига лаьттар ду. ХӀара вай массо а нохчийн къомах массара а хьакхаделла хӀума дара. Тахана вайна тӀекхуллуш йолу харц цӀе, и вай мнение дӀа а йовзуьйтуш оцу хӀуманах, вай цхьа и наркотикаш юхкуш йолу меттиг къуьйсуш ваьш ца хилар, вайна тӀе юьйцург харцо хилар, вай юьйцуш, вай къуьйсуш ерг а хӀокху махкахь, хӀокху Европера мехкашкахь маьрша дахар хилар. И хаа хоуьйтуш, цига богӀур болуш французский СМИшкара журналисташ бу, кхера Ӏедале а хабар дӀа а кхочур ду, иштта цига дӀадахкар дехар дора ас. Къаьсттина ас дехар до вай нохчийн общественный деятельшка, цига бахка а баьхкина, шуна дика ала хуур дара шайн мнение дӀаалар. Иштта французский мотт дика хууш болу кегийрхой бахка а баьхкина, цара а шайн мнение дӀайовзуьйтуш, цигахь вуьшта вистхила йиш хир ю церан, тӀаккха къаьсттина йолу изданешкара вистхила йиш хир ю шен хетарг олуш. ТӀедогӀу шоьтан дийнахь Place de la Bastille ю шуна Парижехь, с 14 до 17, делкъал тӀехь 2 даьлча, суьйранна 5 даллалц. 3 сахьт хан ю шуна вай елларг, цига шу дӀадахкар иштта дехар дара сан дона. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум.